Mis momentos con los animales. Pues como dije anteriormente, yo les voy a hablar sobre como momentos trágicos que he tenido y chistosos que he tenido con los animales. Como el primer caso de todos 5 es el de mi fastidiosa, mi queridísima mascota que se llama Princesa. Pues yo tenía como más o menos 5 o 6 años, mi hermana es 2 años menor que yo, pues ya hacen sus cálculos. Estaba jugando con ella, esos tiempos yo vivía en Cali. Estaba jugando con ella, como con pelotas, con unas medias. En este caso pues a ella le gusta morder mucho las cosas. Entonces pues como que ahí casual, como que empezó a sacarse la piedra por lo que le estamos haciendo. Y en vez de tirarla a mi hermana, que era la que la estaba más jodiendo, me mordió a mí. Claramente, como le dije, en el pie. Me enterró el diente. Fue chistoso porque en vez de tirarle a mi hermana, me tiró a mí. Entonces como que, ¿qué le pasó a ella? O sea, me tira muy duro. Segundo caso, el de en el lago. Anécdota, no me gusta pescar, como que me acaba la paciencia que tengo. Pues estábamos ahí normal, mis papás y mi hermana pescando, así, en un lago. Y pues me dio por pescar con un vaso en vez de un palo de esos de pescar, no me acuerdo cómo se llama. En fin, pues estaba cogiéndolo con un vaso de plástico, ahí los renacuajitos, porque no me voy a poner a coger uno grande. Y pues estábamos ahí normal. El cuerpo me cogió impulso y caía boca abajo. Quedé en todo el medio del charco, literal, de todo el lago. Y pues me pareció muy gracioso porque todos, literalmente, mis papás, como que me dio también pena porque caía así. Había un profesor de mi anterior colegio de música, qué pena. Y le espanté el pescado, como que, no. Tercer caso, ya casi nos termina. Bueno, pues me ocurrió con un patito. Estaba en la Hacienda de la Gloria, ahí normal. Estábamos, creo que también estaba con mi abuela y mi abuelo. Estábamos normal todos, mis papás, mi hermana y mis abuelos. En un caso tal, pues a mí me encantan mucho los patos, la verdad, como que me da como que cositas tan pequeños, tan lindos. Me di por agarrar Ana. No es como una gallina que uno dice, bueno, no te va a picar, no te va como que perseguir. Pues en este caso me dio por coger un pato. La pata, obviamente, la mamá me va a perseguir. Pues yo lo cogí al ver que el pato me estaba persiguiendo. Pues yo salí corriendo, claro. Había un lago por allá. Un lago. Y fue gracioso porque mi única reacción, en vez de pensar bien y yo dije, no, lo vamos a dejar ahí al ladito, no. Pues salí corriendo y vi el laguito y mi reacción fue tirarlo. Me dio como pensar también, pero risa porque yo llegué y ¡pum! Lo tiré y había una piedra ahí que, pero igual, está vivo. Pero pues me dio como que miedo y pesar porque, o sea, lo tiré. No, seguimos con el cuarto. Y pues es como pequeño, para así decirlo, pero todos se pensarán, ¿por qué le metes el dedo a una tortuga? Pues es que los estoy contando como a medida que me acuerdo. Pero fue muy gracioso porque estábamos en el parque de las Garzas. Un espacio por ahí tranquilo, donde hay plantas, hay animales, iguanas, puedes ir a hacer picnics y todo el cuento. Está pequeña. Y pues estábamos haciendo el recorrido normal como siempre lo hacen. Me dio por acercarme, habían como 3, 4 tortugas pequeñas. No, como 2 grandes y una pequeña. Y yo dije, bueno, qué bonito. Pues quería como que tocarlos. Entonces pues le metí el dedo a una. Me mordió. Típico de mí, como que
que tengo interés. Entonces me le meto, como que quiero tocarlo. Me ha pasado, esta como es la segunda, no, esta es la primera, porque la segunda fue en el colegio Juan Pablo II, que estaba ahí normal con una amiga viendo las tortuguitas pequeñas. Hay una de esas que pues yo me pongo como a jugar con ella metiéndole el dedo porque pues hace como el amague y no me alcanza porque pues yo obviamente quito el dedo. También me mordió. Pero pues en este caso me asusté, pero no lloré como cuando estaba pequeña, sino que pues me asusté y yo dije, me pasó lo mismo, recordé. Último caso, que es el de la iguana. Bueno, pues fue en el mismo sitio, ya ahora que tenía como, ya ahora que tengo 14 años, estaba haciendo un picnic con unos amigos de mi papá de Bogotá, que vinieron a visitarnos y eso. Fue muy gracioso porque pues nosotros estábamos comiendo papitas, sándwich, normal, típico de los picnics, normal. Pues estábamos ahí charlando, la bolsita estaba a un lado claramente y pues se nos vinieron como 3 iguanas, una por el lado derecho, otra por el izquierdo y otra por atrás. Susto porque pues uno dice, no te van a hacer nada, quédate quieta. Estaban las bolsas de comida ahí, claro, pues uno me puso a asustarse porque se estaban acercando cada vez más y más y nosotros no sabíamos por qué. Hasta que nos dimos cuenta, pero ya era demasiado tarde porque la iguana ya estaba como montándose en la cobija y se me alcanzó a subir encima. Tanto miedo que pues lo único que fuimos es espantarla porque pues se me subió encima, literal, estaba sentada y estaba ahí al frente mío. Pues sí, estaba ahí, yo, bueno, ¿hasta qué hace? Como que igual, hasta aquí. Pues ya eran mis únicas anécdotas que he tenido por el momento. No sé qué me vaya a pasar ya después, pero pues ya, ya lo que fue, ya, pues princesa no ha cambiado todavía. Por más de que yo le dé cariño, la trate más tierno, no cambia. Así que, te acabo de decir, pues gracias.